Niaj hnub no na yog koj xav kom koj muaj tau ib lub tshuaj thaj ntsej muag na yog koj yuav tsum muaj li cas cov tib neeg lawv thiaj nyiam, cov tib neeg lawv thiaj xam maj txiav txim siab tuaj yuav ntawm koj na. Yog koj yuav tsum paub hais tias koj lub tshuaj ntawm no nws zoo dab tsi tiag tiag. Koj yuav tsum muab hej kas thiab koj yuav tsum muab txog qhov uas cov tib neeg lawv raug tus a kas ntawd coj los ua kas tab laj. Koj yuav tsum muab xam hej ntawm lub tshuaj thiab koj yuav tsum muab xam hej ntawm cov tib neeg uas lawv tab tom muaj teeb meem ntawd coj los ua kas tab laj. Ua ntej koj thiaj yuav muag tau koj lub tshuaj, tsis yog tias niaj hnub no koj tuav koj lub tshuaj koj coj los hais tias kuv lub tshuaj no zoo tiag tiag, yog koj coj mus siv mas nws zoo pob zoo hiav zoo dawb tiag tiag lawm. Koj los muag koj thiaj raug teeb meem na. Yog koj xav kom koj muag tsis raug teeb meem na yog koj tsis muab xam hej ntawd coj los ua kas tab laj. Yam uas koj xav tau kom txais txiaj ntsig siab tshaj plaws yog yuav tsum muab teeb meem ntawm tus lub qhab ntawd coj los ua kas tab laj ntawm koj na. Koj yuav tsum neb na rau lub qhab hais tias lub tshuaj ntawm no coob leej coob tus siv los zoo lawm tab sis cas koj yuav tsis raug, tsam koj nqaij tawv tsis raug lawm, roj ntsha los kuj tsis raug, huab cua los kuj twb tsis raug, lub sij hawm koj nyob a kaj huab cua txhua tsav txhua yam, ntshai tsam koj tsis raug lawm xwb koj coj mus siv, yog tias koj nqaij tawv ub ces haum ces koj yuav zoo, a cas yuav tsis muaj qhov uas yuav zoo rau koj thiab. Koj yuav tsum muab qha neb na rau lub qhab es lub qhab tsis tuaj cem cem koj na. Ua ntej koj yuav muag ib lub tshuaj rau lub qhab kom tsis txhob raug teeb meem na. Yog koj yuav ua li cas thiab, yog koj yuav ua li cas ua kas tab laj li cas kom lub qhab nyiam thiab yog koj yuav ua li cas koj yuav tsum muab hem kas li cas los ua kom tus lub qhab ntawd ntseeg koj. Xav paub ntau tshaj no sau ntawv tuaj rau ntawm tus xov tooj 98367763. Tam sim no kuv tej laug tab tom qhib ib chav kawm los ua kas tab laj thiab pib los xaab koj tus kheej los ua online kom hloov pauv lawm. Yog koj nyiam txog thiab sau ntawv tuaj rau ntawm tus xov tooj no na. Yog koj tsis nyiam txog txoj kev kawm thiab no los kuj kawm tuaj kawm free, vim rau qhov tias tej laug tub vaj kuj los qhia free txhua zaus txhua lub sij hawm thiab.